xaiv txij xaiv nkawm. Tej laus niaj hnub hais tias lub neej hluas ntev zoo li ib tug ntiv tes, tiam sis lub neej laus ntev zoo tus yeem tsev. Lub neej hluas ntev zoo li ib sab npab, tiam sis lub neej laus ntev zoo li ib tug yeem nthab. Es yog ntawd ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yuav tsum ua tib zoo xaiv thiab lub neej thiaj li mus tau rau yav tom ntej. Peb cov tub hluas ntxhais hluas, thaum koj yuav yuav ib tug poj niam ib tug txiv, peb yuav tsum tau tham qhov tseeb, koj yuav tsum tau qhia qhov tseeb tias kuv yog tus neeg zoo li no, koj txhob zais koj. Hnub no thaum koj yuav yuav ib tug poj niam yuav ib tug txiv, koj yuav tsum tau npaj siab tias kuv yuav los kuv yuav ua dab tsi, kuv yuav nws los ua dab tsi. Qhov no yog qhov koj yuav tsum tau to taub. Peb lub neej txij nkawm nyob rau ntiaj teb no, nco ntsoov tej laus niaj hnub hais tias qoob loo tsis zoo tsuas tag ib chim, tiam sis tau tus txij tus nkawm tsis zoo ces yuav tag nrho mus ib sim li. Yog li ntawd peb lub neej xaiv txij xaiv nkawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus koj txwv uas koj yuav xaiv ne, tej zaum koj twb xaiv li ntawd los yeej tseem tau tus tsis zoo li thiab. Kuv tau mus rau ib lub zos muaj ib tug ntxhais thiaj li hais no rau kuv, kuv hais tias me ntxhais koj muaj tsawg xyoo lawm? Nws tias xib fwb kuv muaj 22 xyoos lawm. Raws li ib txwm nyob rau qhov ntawd ces yog koj muaj 22 xyoos ces lawv muaj ntsis suav tias nkauj laug tsawv lawm thiab no lawm yom, hnub nyoog ntau tsawv lawm. Ces nws thiaj li hais li no tias xib fwb, kuv tsis muaj txiv yuav na. Kuv tias ua cas koj xav li ko me ntxhais, koj twb zoo nkauj tsawv thiab koj yeej ok, koj zoo txhua yam li. Es ua cas nws hais li no tias kuv niam nyaum nyaum es leej twg tuaj pom peb xwb ces lawv yeej tias lawv tsis yuav kuv tsam kuv nyaum li kuv niam. Koj mloog seb, tus me ntxhais no piav ua rau kuv tu siab nrho, kuv tias me ntxhais, me ntxhais, nrog koj tu siab ne mog. Tiam sis kuv ntseeg tias yog koj twb paub li ko lawm koj yuav tsis nyaum ib sim neej li. Ua tsaug. Yog li ntawd peb yuav xaiv li cas koj thiaj li xaiv tau ib tug txij tus nkawm uas zoo tiag tiag? Peb cov ntseeg Vajtswv lawm npawb ib tshaj plaws thaum koj yuav yuav koj tus poj niam lossis yuav yuav tus tub hluas tus ntxhais hluas ntawd los ua txij ua nkawm nyob ua ib cuab ib yig. Kuv xav txhawb nej lub zog tias neb, koj puas muaj lub sij hawm los thov Vajtswv rau txog tus uas koj yuav yuav ntawd? Koj puas muaj sij hawm thov Vajtswv? Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob ntawm Filipis tshooj 4 qhia meej tias cia li qhia txhua yam uas koj xav yuav ntawd rau Vajtswv. Cia li qhia txhua yam uas koj xav yuav ntawd rau Vajtswv. Yog li ntawd thaum koj tseem tub hluas lossis koj yog ib tug ntxhais hluas, koj npaj tias kuv yuav yuav txiv lawm lauj, tsam no kuv hnub nyoog 18 lawm lauj, cov ntxhais os, 18 19 lawm ntshe kuv yuav mus ua neej, kuv yuav tsis nyob li no lawm, es kuv yuav mus ua neej lawm yav tom ntej. Ces yog li ntawd thaum kuv yuav mus ua neej li ntawd, kuv yuav xaiv tus txiv zoo li cas? Qhov ntawd yog qhov uas koj yuav tau xav, qhov ntawd yog qhov uas koj yuav tau txiav txim siab tias kuv yuav yuav tus txiv zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov tias koj yuav tau xaiv, koj yuav tsum ua tib zoo saib, ua tib zoo xyuas tias tus ntawd puas yog tiag tiag. Koj yuav tsum tau thov Vajtswv npawb ib tshaj plaws, koj yuav tsum tau siv zog thov Vajtswv rau qhov ntawd hais tias Vajtswv, koj puas pom zoo, koj yuav pub kuv yuav tus zoo li cas? Tsis tau txhais tias koj thov Vajtswv lawm ces tso rau ntawd koj tsis xaiv tsis nrog leej twg tham li, tsis yog li ntawd. Koj thov Vajtswv, muab txhua yam tso rau Vajtswv seb Vajtswv hais li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, thaum koj thov Vajtswv li ntawd lawm seb Vajtswv qheb kev li cas pub rau koj, ua tib zoo saib qhov ntawd. Dhau qhov ntawm kev thov Vajtswv ntawd kuv xav txhawb koj lub zog tias koj thov Vajtswv tom koj vaj koj tsev, thiab tus ntxhais lossis tus tub ntawd neb yuav tsum tau muaj sij hawm thov Vajtswv ua ke. Ob leeg yuav tsum tau thov Vajtswv ua ke. Tej zaum neb ib leeg nyob rau ib lub teb chaws lossis ib leeg nyob rau ib lub zos, neb hu xov tooj thiab ob leeg teem lub sij hawm tias ok, lub sij hawm no wb yuav thov Vajtswv ua ke. Rau qhov peb twb kawm tag los lawm tias koj tus uas koj yuav yuav ntawd yuav tsum yog tus yug dua tshiab ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig, tus uas nquag thov Vajtswv, tus uas nquag kawm Vajtswv txoj lus, tus uas mloog niam mloog txiv lus, tus uas nquag mus tshawb pe hawm Vajtswv, tus uas nquag ua noj ua haus. Peb twb kawm qhov tag lawm puas yog? Ces yog li ntawd yog tias nws yog ib tug uas nquag thov Vajtswv, neb ob leeg yuav tsum tau muaj sij hawm thov Vajtswv ua ke tias Vajtswv, koj puas yog cia wb sib sau? Thaum neb los mus thov Vajtswv ntawd nco ntsoov hais tias neb tsis txhob xav tias, o, tsis tau koj mas kawg kuv tuag, tsis tau kuv mas kawg koj tuag li, tsis yog li ntawd. Thiab tsis txhob mus xav txog qhov tias muab neb sib khi. Kuv muaj ib tug phooj ywg yog tib neeg Amelikas, nws thiab nws tus hluas nkauj ob tug peb mus ua ke. Nkawd hais rau kuv hais tias, xib fwb, thaum uas wb sib yuav kuv xav kom koj tuaj koom wb rooj tshoob hnub ntawd. Kuv tias ok, li koj hais kom kuv zoo siab. Tej zaum kuv yuav tuaj tsis tau tiam sis kuv zoo siab muab ib pob koom plig rau koj. Ok. Nws tias wb yuav sib yuav thaum lub 12 hlis ntuj na, lub 12 hlis ntuj wb sib yuav. Ob tug twb teem cia tag lawm. Ok. Thaum ob tug sib teem, li ntawd tag, teem rooj tshoob tag li lawm, tiam sis ua cas yuav txog tsiab peb caug, yuav txog lub sij hawm uas ob tug hais tshoob, kuv tos npaum cas kuv yeej tsis hnov ob tug sau ntawv rau kuv li. Tom qab no mam paub tus tub hluas ntawd mus yuav dua ib tug lawm, tsis yuav tus ntawd, tus ntxhais tus hluas nkauj kuj mus yuav dua ib tug lawm, tsis ob tug tsis sib yuav lawm. Ua cas ob tug tsis sib yuav? Ob tug yeej sib nyiam kawg li, ob tug yeej xav tias yuav sib yuav, tiam sis ob tug tseem thov Vajtswv tias Vajtswv koj puas pub wb sib yuav tiag tiag, wb lub neej puas yuav mus tau ua ke tiag tiag. Ces thaum kawg ob tug mus nrog ob tug tus xib fwb nyob rau pawg ntseeg sib tham, ces ob tug tus xib fwb thiaj li nrog ob tug sib tham tag, ua cas ob tug lub neej mus tsis tau ua ke. Ob tug thiaj tias ok, yog li ntawd ces wb tsis txhob sib yuav lawm, cia wb ua phooj ywg xwb. Ob tug cia li hloov los ua phooj ywg xwb, nyias mus ua nyias neej tas lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj yuav tsum tau thov Vajtswv, koj yuav tsum tau thov Vajtswv tias Vajtswv koj puas qheb kev. Es ntau zaug peb xav tias o, ntshai yeej yog tus no xwb xwb li, tiam sis Vajtswv paub tom nej hauv ntej na. Nco ntsoov tias peb ua neej nyob peb tsis paub tom peb hauv ntej os. Peb yuav ua lub neej kom mus los txog hnub uas tuag li, koj tsis paub tom koj hauv ntej no. Yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej yuav tsum muaj lub sij hawm los mus thov Vajtswv ua ke. Nej yuav tsum muaj lub sij hawm thov Vajtswv saib Vajtswv qheb kev txoj hau kev ntawd zoo li cas. Qhov ob tuaj, zoo li pas tas kuv hais txog nkawm uas tub ntxhais hluas tib neeg Amelikas ntawd thiab. Qhov ib nej thov Vajtswv ua ke na, qhov ob nej yuav tsum tau nrog koj niam koj txiv. Tus ntxhais tsis txhob txaj muag peb cov kwv tij Hmoob sawv daws. Yog tus tub no ces nrog koj tham tau li, tiam sis tus ntxhais no ces peb txawm tsis tshua xav cia nrog yus tham, rau qhov tias peb cov ua niam ua txiv mas yus xav tias nrog yus tham muaj ntsis txaj muag no lawm. Tiam sis hnub no kuv xav hais rau peb cov Hmoob, koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, ces kuv xav qhia li no rau koj tias, koj nco ntsoov na, koj tus ntxhais los yog koj li me nyuam, koj tus tub los yeej yog koj me nyuam na. Ces yog ntawd nej yuav tsum, thaum koj paub tias koj tus tub nyiam tus ntxhais tod, tus ntxhais tod los nyiam koj tus tub, koj tus ntxhais los nyiam lawv tus tub tod lawm, ces koj ua niam ua txiv yuav tsum tau nrog cov me nyuam sib tham. Cov me nyuam los nej yog ob tug tub ntxhais hluas uas tab tom yuav sib yuav, ces nej yuav tsum tau nrog koj niam thiab koj txiv sib tham hais tias niam thiab txiv, kuv muaj kev hlub txog tus no, wb xav sib sau ua neej, wb tseem tsis tau mus deb txog qhov uas thim tsis tau, tiam sis kuv xav qheb siab nrog koj, nrog niam thiab nrog txiv neb sib tham, nrog cov neej nus lossis nrog cov nkauj muam sawv daws sib tham, cov uas paub qab paub hau lawm, tsis tau txhais tias mus nrog cov niag me nyuam yaus me me txij plaub caug tham, tsis yog li ntawd. Ces koj yuav tsum nrog koj niam koj txiv, nrog koj cov txheeb ze, cov uas paub qab paub hau lawm, cov coj noj coj ua, ces nrog lawv sib tham tias wb xav sib sau los ua neej, nej ua niam ua txiv, nej cov ua hlob, nej cov yog cov uas viv ncaus, yog nej puas pom zoo, nej ho pom tias nws zoo li cas, thov nej qhia. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ces thaum ntawd mloog sawv daws hais, koj tsis txhob muab txoj kev hlub coj los npog kom koj qhov muag dig no na. Koj yog ib tug tub hluas ntxhais hluas koj yuav xaiv, nco ntsoov hais tias tsis txhob npog koj lub qhov muag kom dig. Qhov ib koj thov Vajtswv lawm, ces qhov ob saib cov laus ntawd pom zoo li cas. Yog cov laus tias tsis txhob yuav tus ntxhais no na, puag thaum mas lawv cov neej tsa lawv cov kwv tij tus pog tus yawg no mas nws ua li no rau peb, qhov ntawd tsis muaj qab hau na. Peb yuav tsis cib nyeej, peb yuav tsis cim ntsoov lawv tej kev txhaum, peb twb txhij zam txim rau lawv lawm. Ces yog lawv muab tau qub thaum ub coj los hais xwb no ces koj tsis txhob, yuav tsum tau sib tham qhov ntawd kom to taub. Tiam sis yog niam thiab txiv tias, me tub na, koj nyiam tus ntxhais no tiag tiam sis mas yuav tsum tau ua tib zoo saib seb, peb ntseeg tias Vajtswv yeej hloov tau tiag tiag los mas, tiam sis tus ntxhais no mas nws kuj coj tus xeeb ceem zoo li no, saib koj puas lees tau nws li xeeb ceem lauj? Koj puas xav tias lwm hnub koj yuav tau es nws coj tus xeeb ceem zoo li no? Hnub no neb tseem hluas nkauj hluas nraug mas neb yeej tsis muaj tus xeeb ceem tseeb tawm tuaj li na, tiam sis muaj ib hnub mas tus xeeb ceem tseeb yuav tawm tuaj. Mas yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug tub hluas ib tug ntxhais hluas ces koj yuav tsum tau ua tib zoo saib, ua tib zoo mloog niam txiv lawv cov lus saib lawv ho hais mus rau seem twg, koj mam muab coj los ua tib zoo tshuaj ntsuam, ua tib zoo xav, ces saib hais tias qhov loj qhov yog muaj ntau npaum li cas, tseeb cuav muaj npaum li cas, koj yuav tau txiav txim siab. Koj nrog lawv tham thiab tsis yog nrog ib zaug tham xwb, tsis yog tham ib zaug xwb ces tas, tiam sis koj yuav tsum tau tham, tham thiab tham thiab kom koj paub thaum lawv hais koj tias ntshe zoo li no, mas koj yuav tsum tau ua tib zoo saib thiab ntsia qhov ntawd. Tsis tau txhais tias koj ntxub no na. Nej cov ua niam ua txiv los nco ntsoov tias tsis txhob lam mus hais rau koj tus tub koj tus ntxhais ntawd tias koj niam hluas nraug no mas nws phem li no li no xwb. Qhov tseeb tiag lawv yeej zoo zoo lawm tiam sis koj mus hais txog puag yav ntuj qub qab thaum ub. Koj tsis tau lawv yawg koob los ua koj, koj tsis tau lawv yawg los ua koj tus txiv lossis koj tus poj niam ces lawv pog los ua koj tus poj niam no ces nim no koj chim ces cia li muab yav ntuj thaum neb tsis tau sib yuav ntawd coj los sib hais xwb no mas nws tsis yog lawm no na. Tiam sis nej tsum tau saib qhov tseeb tias ok, nws zoo li cas tiag. Mas yog li kwv tij neej tsa sawv daws, thaum niam thiab txiv ob tog lawv sib tham, koj tus tub los koj nrog koj niam lawv tham, tus ntxhais los nrog niam txiv lawv sib tham, ok, thaum lawv sawv daws tias nej sib sau ua neej los yeej zoo kawg thiab los mas, ua tib zoo saib seb nej puas sib lees tau, ok. Qhov no yog number ob na. Ces koj hla daj thib ib mas yog thov Vajtswv os, daj thib ob ces koj hla ntawm niam thiab txiv lawm ntag na. Ces daj thib peb uas koj yuav mus ntsib ntawd, qhov peb ntawd koj yuav ntsib ntawd koj yuav ntsib leej twg? Piv xam tias tus tub ntawd nyob rau ib lub zos deb tsawv, tus ntxhais los nyob ib lub zos deb tsawv, neb tsuas sib paub xwb, neb tsis tau paub tiag tiag. Tej zaum neb sib ntsib xwb. Peb cov tub ntxhais hluas peb yuav tsis tau ceev faj tshaj plaws ib yam li no na. Nej paub tias cov tub hluas ntxhais hluas thaum peb sib ntsib peb tsis tham qhov tseeb no, peb tham qhov cuav xwb. Ua cas kuv tias peb tsis tham qhov cuav xwb? Thaum peb cov tub hluas ntxhais hluas peb zaum sib ntsib sib tham ua ke mas peb tsis hais qhov tseeb, qhov tseeb yog zoo yam peb yug tus tseeb tsis tawm tuaj no na. Mas koj tsis tshua nyiam los koj xav tias kav liam tsis yog yus, ces koj ua qhov zoo zoo rau lawv xwb, lawv los lawv ua qhov zoo zoo rau koj xwb no na. Lawv los muab hais ces lawv sib sib zog ua qhov zoo tshaj plaws kom ntxias tau koj, lawv twb uv tsis tau los lawv tseem ua tiab ua tiab uv kom koj nyiam lawv qhov ntawd. Ob leeg siv cov lus dag li no xwb. Nco ntsoov tias nej yeej siv cov lus dag zoo li no mus txog thaum uas nej sib yuav muaj tub muaj ki tag mas tus tseem mam li tawm tuaj no na. Niag poj ywm tau mam li tawm tuaj, niag yawg uas ncaws ub ncaws no mam li tawm tuaj no ne yog. Ces yog li ntawd qhov no mam li tawm tuaj. Yog ntawd thaum neb yuav sib yuav, thaum neb uas yuav sib yuav ua txij ua nkawm, thaum neb tseem hluas ntawd, muaj ib nkawm tib neeg ntxiv, daj peb ntawd yog neb yuav tsum tau noog cov xib fwb. Noog cov xib fwb yog cov twg? Tsis yog hu ua xib fwb no ces neb txawm cia li yeej mus noog tas li no, tsis yog li ntawd na. Tiam sis neb yuav tsum tau noog, piv xam tias tus ntxhais no lawv nyob rau qhov no, ok, lawv muaj tej zaum muaj cov kev txwj laug nyob rau qhov ntawd, muaj cov xib fwb nyob qhov ntawd, lossis tus tub nyob rau lub zos no ne muaj cov xib fwb muaj cov txwj laug nyob qhov no, koj saib tus uas koj tso siab tau tiag tiag, es nrog lawv sib tham tias xib fwb lossis txwj laug, kuv muaj tej yam xav nrog neb sib tham, nrog nej sib tham. Nco ntsoov na, tus uas koj tso siab tau thiab tus txwj laug lossis tus xib fwb ntawd yog tus uas nyob ntawm sab ntsuj plig ntau tshaj ntawm sab lub neej ntiaj teb os. Ces koj nrog lawv tham tias, xav tias yuav tus no na, wb kuj tau sib tham thiab, ces saib nej puas pom zoo. Thaum xib fwb thiab txwj laug lawv yog cov piav lawm, koj thiaj yuav to taub no na, koj thiaj yuav to taub. Koj tsis txhob xav hais tias, o, lawv cov tsis paub, lawv cov tsis paub, wb paub kawg wb sib tham, wb paub wb to taub wb zoo. Nco ntsoov tias neb to taub neb tsis zoo li na, vim tias neb ntsia los ntawm lub qhov muag plooj lawm no na. Neb ntsia los ntawm lub qhov muag plooj lawm, tiam sis cov laus lawv ntsia los ntawm lub qhov muag pom kev meej meej li no na. Ces yog ntawd cov saib cov xib fwb cov txwj laug ntawd lawv ho taw qhia li cas rau nej, taw qhia li cas rau koj? Yog lawv hais rau koj tias, u, me ntxhais na, ceev faj na, yog yuav yuav tus tub hluas no los yuav tau ib nyuag ceev faj me ntsis, koj yuav tsum tau ceev faj ua tib zoo saib. Tsis txhob maj mus qhia rau tias kuv twb noog cov xib fwb tas lawv tias koj tsis zoo, koj tsis txhob ua no ib sim neej li thiab. Ces thaum koj ua tib zoo saib li no tag lawm no na yog, ces koj mam li coj los xav tias, kuv yuav ua li cas, kuv yuav ua li cas? Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ntseeg tias Vajtswv yuav siv Vajtswv tus tib neeg los mus qhia rau koj paub hais tias zoo li cas. Koj nco ntsoov na, yuav tsum tau noog xwb xwb li. Yog koj tsis noog, koj tsis ua tib zoo saib, koj tsis muaj hnub uas yuav tau ib tug txij nkawm uas zoo li na. Nco ntsoov no, tus poj niam tus tub hluas uas zoo zoo lawv yuav tas li thiab na, koj tsis tshua tau li thiab no na, yog tias koj tsis ua tib zoo saib. Ces yog ntawd koj saib qhov ib ntawd koj yuav tsum thov Vajtswv, qhov ob yuav tsum nrog koj niam koj txiv tham, qhov peb nrog xib fwb txwj laug uas nyob rau ntawm lub zos ntawd na, uas paub cov tib neeg ntawd na, nrog lawv tham zoo zoo. Ces qhov plaub tuaj, koj li hauj lwm ib yam ntxiv, neb ob leeg yuav tsum siv sij hawm ua los mus sib tham, neb ob leeg yuav tsum siv sij hawm los mus saib hais tias, yog ntawd wb ne, yog thaum wb sib yuav lawm, wb yuav zoo li cas? Kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj wb yuav nrhiav zoo li cas? Neb ob leeg lub hom phiaj puas mus zoo ib yam? Neb ob leeg puas pom zoo ib yam? Kev nrhiav noj nrhiav haus, kev ua lag ua luam, ua liaj ua teb xij peem neb li, neb ob leeg ne lub zeem muag puas zoo ib yam? Lossis tau tus ntxhais tias, kuv yog cov neeg nkees nkees ne. Ok, yog koj yog neeg nkees nkees no kuv puas lees tau koj, kuv puas txais tau qhov koj nkees ntawd? Lossis kuv yog ib niag tub hluas muaj ntsis nyiam yos hav zoov xwb ne, tus ntxhais ntawd puas lees tau qhov ntawd thiab? Tej yam zoo li no yog tej yam uas neb ob leeg yuav tsum tau los mus sib tham lawm. Txog lub neej tom ntej tias hnub no, hnub no neb los mus sib tham li no, neb siv sij hawm peb plaub lub hlis mus rau ib xyoos ntawd xwb ces neb twb sib yuav npaj sib yuav li lawm. Tiam sis koj puas paub tias lub neej thaum nej sib yuav tom qab ntawd, piv xam neb sib yuav 18 xyoo, tus ntxhais 18 xyoo, tus tub 20 xyoo, neb puas paub tias neb lub neej ua ntej yuav tag na, Yog piv xam tias neb tso ntiaj teb no tseg 80 xyoo na, tseem tshuav 60 xyoo rau neb ua neej lawm. Yog li ntawd 60 xyoo uas neb yuav nyob ua ke yog neb tsis sib haum, neb tsis sib nkag siab mas 60 xyoo ntawd lawm yav tom ntej ntev kawg nkaus rau neb li no na. Ces neb ob leeg yuav tsum tau sib tham sib txhawb zog saib tias ok, koj li hom phiaj zoo li cas, kuv li ne zoo li cas. Wb ob leeg lub neej nrhiav noj nrhiav haus zoo li cas. Dhau qhov ntawd wb ob leeg li kev tu me nyuam ne, koj nyiam zoo li cas kuv nyiam zoo li cas, yog tias wb sib yuav lawm es wb ho muaj me tub me nyuam tuaj lawm, wb yuav tu me nyuam li cas, wb yuav yuav tsawg tus me nyuam. Qhov no neb yuav tsum tau sib tham ua ntej li lawm. Peb Hmoob tsis nyiam tham tej no. Peb Hmoob mas yuav ces yuav xwb, qe muag nti yuav xwb, tej zaum yuav tau yus twb tsis paub yus tus poj niam lub npe hluas nkauj hu li cas thiab no. Ib co ua li no mas txom nyem kawg nkaus li na. Ib txhia yuav lawm twb tsis paub tias yus tus hluas nkauj no xeem dab tsi thiab no, kuv kuj xav tsis thoob li thiab. Mas yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, thaum neb los sib sau txij nkawm neb yuav tsum tau sib tham kom sib paub zoo, koj saib kuv kuv saib koj li no na. Ok, kuv hais li no tsis tau txhais txog tias neb yuav tsum mus ua nkauj ua nraug pw ua ke, tsis yog li ntawd no na. Tiam sis kuv xav hais rau neb tias ua tib zoo tshuaj saib neb ob leeg lub zeem muag puas zoo ib yam nkaus, neb ob leeg kev tu tub tu kiv puas zoo ib yam nkaus, neb ob leeg li kev nrhiav noj nrhiav haus neb puas pom zoo ib yam. Ok, tsis tas li ntawd neb ob leeg li kev txais qhua ne zoo li cas. Thaum kuv yuav yuav kuv poj niam kuv hais rau nws tias kuv yog ib tug tib neeg ua Vajtswv dej num na, rau qhov kuv yeej qhuab qhia Vajtswv xwb thaum kuv muaj 14 xyoos los lawm. Ces kuv hais rau nws tias hauv kuv lub neej kuv yuav ua Vajtswv tej dej tej num mus txog hnub tuag no na. Kuv niam thiaj hais rau kuv tias thaum kuv muaj li 12 13 xyoos ntawd kuv nco tsis tau lawm, kuv niam hais tias nws twb muab kuv fij rau Vajtswv du lug li lawm no. Ces kuv hais rau kuv niam tias yog koj qhia kuv thaum ntawd tej zaum ntshe kuv yuav tsis yuav poj niam, rau qhov yog koj muab kuv fij rau Vajtswv tas lawm no ces kuv yog Vajtswv tus neeg lawm xwb lauj. Nws tias tsis yog kom thov Vajtswv no, muab koj pub kiag rau Vajtswv es ua Vajtswv tug tag nrho li lawm. Kuv tias yog ua li no ces zoo nkaus li Hanas uas coj Xamuyees coj mus pub rau Vajtswv ces tag tiav neeg ntawd tom uas Vajtswv lub tsev ntaub li lawm no na. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv hais rau kuv poj niam tias ok, yog wb sib yuav kuv lub neej yuav ua Vajtswv tej dej tej num mus tag ib sim neej li na. Yog koj, kuv hais rau nws tias yog koj xav tias koj ua tsis tau Vajtswv dej num zoo li kuv ua, nim no wb txhob sib yuav zoo dua. Wb txhob sib yuav zoo dua. Thaum kuv hais rau kuv poj niam, wb txhob sib yuav zoo dua, kuv yuav tsis tu siab. Ok, kuv hais li ntawd rau nws. Kuv hais rau nws ib qho ntxiv rau qhov kuv xav kom lub hom phiaj, ces nws tias ok, yes, tau, ok. Ib qho ntxiv kuv hais rau nws tias kuv yog ib tug tib neeg tsis zoo nraug li. Kuv yog ib tug tib neeg txom nyem heev. Kuv yog ib tug tib neeg tsis muaj ib yam dab tsi. Koj saib kuv yeej zoo li no xwb. Cov tub ntxhais hluas hauv lub rooj txhawb siab no muaj 300 tawm leej. Koj saib cov uas nyiam koj, koj mus saib na, cov uas nyiam koj thiab koj nrog lawv tham, yog lawv muaj cov uas nyiam koj thiab txaus siab yuav koj, kuv zoo siab yuav txhawb koj lub zog xwb. Yog nug tias kuv puas nyiam koj, kuv nyiam, tiam sis vim kuv tsis yog tus uas zoo tag nrho, yog li ntawd kuv xav qheb kev rau koj ua ntej. Yog koj pom tias tus no zoo, ok, koj mus, kuv yuav txhawb koj lub zog. Tiam sis yog koj saib tag 300 tawm leej cov tub ntxhais hluas tsis muaj tus uas kam yuav koj, koj los koj tsis kam yuav lawv li, kuv yog tus kawg, ok, kuv yuav hlub koj txaus nkaus, hlub koj mus ib sim neej li, kuv yuav ua txhua yam rau koj. Ok, kuv hais li ntawd. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nco ntsoov tias neb ob leeg yuav tsum tau los mus zaum sib tham sib saib lub hom phiaj ua ke. Kuv hais rau nws tias kuv lub neej tsis muaj nyiaj na, peb yog neeg toj siab nyob pem roob, peb txom nyem heev rau qhov thaum ntawd peb noj mov kuam thiab. Koj xav li cas? Ok, kuv hais rau nws tias kuv tsis dag, kuv tsis hais txog qhov tias koj los yuav kuv, kuv yuav muaj li ub li no, kuv tsis muaj na. Koj los yuav kuv tej zaum koj tsis tau noj mov nplej, rau qhov thaum ntawd peb tab tom noj mov kuam thiab. Noj mov kuam xwb, lawv kuv poj niam lawv noj mov nplej xwb, lawv nyob ze ze nroog, tiam sis peb nyob deb nroog, peb tsis muaj tsheb mus, peb xuas ko taw xwb. Kuv hais rau nws tias yog koj los yuav kuv, peb yuav nyob pem roob xwb na. Tsis tau txhais tias kuv tsis hlub koj, txoj kev hlub hlub txaus nkaus ntag, tiam sis kuv xav qheb kev rau koj, kuv xav hais qhov tseeb rau koj, kuv tsis xav dag, kuv xav qhia qhov tseeb rau koj tias kuv zoo li no. Ib txhia mas tias koj hais, yog yus hais li no ces txhais tau tias yus tsis nyiam nws. Kuv tias no tsis yog li ntawd, kuv nyiam mas, kuv hlub koj mas, tiam sis vim kuv tsis xav kom koj thaib ces phij kuv lossis koj tag kev cia siab. Peb muaj ib tug, muaj cov tib neeg uas kuv paub, lossis muaj ib txhia tib neeg mas zoo li no, cov tub hluas, Mus tham hluas nkauj ces tsam hluas nkauj tsis nyiam yus lauj no ces muab tej nyuag nyiaj ntsaws ntawm pob ntseg li kom hluas nkauj xav tias yus mas muaj nyiaj kawg nkaus li. Ces hluas nkauj yuav yus vim lawv xav tias yus muaj nyiaj los txog ntsev ntuj hnub qub pawg lug saud, pw ces hnub qub yeej pom li. Lawv piav ib zaj kwv huam muaj ib tug txiv ntsev, nws muaj ib tug tub hluas nws mus tham hluas nkauj, mas nws coj hnav tsho coj nyiaj nrov ziag xwb. Nws hais rau tus hluas nkauj tias peb muaj peb plaub caug tawm tus nees na, txhob txhawj li, koj nrog kuv mus ua neej yeej tsis khwv li. Nyob rau tiam ntawd mas tib neeg koj muaj nyuj muaj nees nrov nroo ntws xwb ces luag yeej xav tias koj yog ib tug neeg nplua nuj li lawm. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus ntxhais ntawd thiaj li los nrog tus tub ntawd nyob. Ntuj, txaus hlub tiag tiag li. Nyob mus nyob tuaj los txog tsev ua cas cov tsho uas coj nrov ziag thaum tuaj mus tham nws ntawd nyob nyob ploj ib lub noog tias koj cov tsho ne dua twg ua yog txiv ntxawm lawv li muab xa tas rov qab lawm. Es koj cov nees ne koj hais ne ua nyob puab nram txiv ntxawm lawv tsev yog lawv li xwb ces tas li lawm. Nws lub tsev ces yog hnub qub daj vog xwb. Thaum no los yuav tau lawm, yuav rov qab los rov tsis tau. Yuav mus, yuav tsum tau ua ib siab mus tom ntej, tsis mus los tsis tau lawm. Ua neej nyob nyuaj siab. Thaum twg nrog lwm tus sib tham ces kua muag los tias niag ntawd ces niag dag dag kuv es kuv thiaj li los li ntawd. Yog li ntawd yuav tsum tham qhov tseeb. Koj nco puas tau thaum uas Yauhas hais rau nws ob tug thwj tim tias thaum lawv pom tus Tswv Yexus tuaj, Yauhas ob tug thwj tim tias, Yauhas qhia tias ntawd yog tus Mexiyas. Ob tug raws Tswv Yexus qab mus. Ob tug tias, Xib hwb, koj so qhov twg? Tswv Yexus tias, Los mas, los saib kuv mas, los saib kuv qhov chaw so mas, los saib kuv mas. Tswv Yexus tsis zais li. Yog ntawm cov tub hluas ntxhais hluas, hnub no hnub neb yuav sib yuav ua txij ua nkawm, nco ntsoov lub neej lawm yav tom ntej deb deb kawg nkaus li na. Neb yuav tsum tau sib qhia, neb yuav tsum tau sib qhia siab kom paub tias kuv yog tus neeg zoo no, koj yog tus neeg zoo li no, koj tus xeeb ceem zoo li no, kuv tus xeeb ceem zoo li no, es puas txais tau, kuv puas txais tau koj, koj puas txais tau kuv, koj puas lees tau kuv, kuv puas lees tau koj. Yog thaum tias kuv ok, kuv lees tau koj, koj tsis muaj teeb meem li lauj, koj los lees tau kuv tsis muaj teeb meem, thaum ntawd neb lub neej sib sau ua txij ua nkawm mam li los mus xaus rau qhov uas neb sib yuav. Neb mam ua tshoob, thaum ntawd yuav tsis lig rau neb li. Tiam sis peb cov tub hluas ntxhais hluas ib txhia twb tsis tau li ntawd, txawm sis mus mam pw ua ke lawm lauj, txawm sis mus sib yuav ua ntej lauj, txawm sis mus nyiag coj lawm thiab lauj. Es thaum kawg tau ces ob peb hnub ces tsis zoo ces zoo li ko thaum kuv ntxov paub kuv tsis yuav li. Es thiaj li muaj teeb meem peb cov txij nkawm lub neej uas ntau tus niam tsev txiv tsev thiaj tias yog kuv ntxov paub tias zoo li no kuv tsis yuav li. Ua cas kuv yuav tau lawm? Hmoob thiaj hais lo lus tias ua tau tsev mas pom ntoo nciag. Vim li cas? Thaum koj mus yuav koj tsis ua tib zoo saib, koj tsis ua tib zoo xyuas zoo li kuv hais peb plaub yam uas kuv tau hais tag ntawd ne, es koj cia li mus yuav xwb ne. Ces thaum koj yuav ces koj mus ib txhia cia li mus zij xwb thiab ne, ces koj thiaj tau ib tug poj niam tau ib tug txiv ne uas zoo li ntawd xwb. Es koj los ua lub neej, Hmoob thiaj hais lo lus tias ua cav lwj sib ib. Lo lus tias ua cav lwj sib ib txhais tau tias ob yav niag cav lwj lwj li lawm na, lub niag neej twb puas tag lawm tiam sis lam muab coj los sib ib es kom tej me nyuam tau chaw ntsaub xwb. Nej sim saib peb cov Hmoob muaj ntau nkawm niam txiv, laus laus lawm ces niam pw niam ib lub txaj, txiv pw txiv ib lub txaj li lawm. Ua li cas? Vim yog txoj kev sib hlub ntawd tau ploj tag lawm. Tiam sis yog koj siv peb plaub yam uas kuv tau hais tag ntawd, kuv xav pom tias lwm hnub neb laus zuj zus, lub neej sib hlub zuj zus tuaj. Qhov no yog yam uas sawv daws ntshaw kawg nkaus li. Lwm hnub neb laus zuj zus koj sim xav saib, yog ob leeg es tuav rawv ib rab pas li no, es tus niam tuav sab tod, tus txiv tuav sab tod, ob leeg nrig ua ke, yuav lom zem npaum li cas? Lub neej yuav ntxim hlub npaum li cas? Nej yog ob tug pog laus laus, ob niam txiv laus laus es ob leeg tuav rawv ib rab pas no es koj niam koj txiv mus ua ke, qhov ntawd yog yam uas peb ntshaw tshaj. Tiam sis niaj hnub nim no laus zuj zus ua tsov thiab dais xwb. Vim kuv paub koj tseeb lawm, koj paub kuv tseeb tias thaum ua cas koj tuaj ntxias ntxias kuv es koj ua zoo npaum li ntawd, ua cas nim no koj tsis thooj tus qub?